Sa meeting de Reform Party le 8 desam a 6 er Beau Bassin, se enn apel ki nou pe fer zordi a tou bann Morisien ki kontan zot pei, ki anvi enn vre sanzman dan lepei, ki ena enn vre vizion pou lekonomi di pei. Nou ariv enn ane pre-elektoral, donk 2024, definitivman, parlman pou ferme, pou ena eleksion, donk eleksion pe arive tre rapidman. Donk la, nou pe fer apel a tou bann patriot, tou bann Morisien ki kontan zot pei. Parski nou fini trouve, nou pe trouve an se moman, bann vie parti politik, kouma zot fonksione. Azordi, zot pena bann solision pou lekonomi, zot pena bann solision pou dimoun, zot zis la avek bann mezir popilis pou eseye fer dimoun vinn vot zot, ek me zot pena a ker ditou lekonomi e lakalite de vi de bann Morisien. Zordi, zot bizin prezan pou donn nou sa lezitimite la pou al vink sa bann parti ki la, ki pe detrir nou pei depi 50 an. Nou lekonomi azordi o bout de lesoufleman. Det piblik inn ogmante par plis ki 200 %. Kan Parti Travayis ek so bann akolit inn ale an 2014, nou ti plis ki 350 miliar, zordi nou plis ki 500 miliar det lekonomi. Donk, zot pa'nn fer nanye, zot fer zis detrir zot lekonomi. Zot bann mezir popilis ki zot pe pran, me sa pe deservi lekonomi. Donk, zot pe touy lekonomi, zot pe touy nou pei, ek nou lavenir, li bien sonm. Zordi, nou bizin Reform Party e nou bizin vinn ekout sa 80 reform la e donn nou sa lezitimite la pou dir wi, Morisien, le patriot morisien anvi met an plas sa 80 reform la. Nou fini pran enn angazman solanel opre de lapopilasion, me nou bizin lapopilasion pou nou kapav fer li. E nou bizin ou, nou bizin ou prezans le 8 desam a 6 er, plas taxi Beau Bassin, vinn sanksionn bann ansien parti politik.